Biorę udział w wyzwaniu literackim Abaj na fali. Przeczytam rozdział 18 z książki Słowa pouczające. Człowiek powinien ubierać się czysto i schludnie, nie zakładać brudnej i porwanej odzieży. Jednak strojenie się ponad stan, rozkoszowanie się szatami i przesadne zajmowanie się nimi to kabotyństwo. Kabotyństwo ma różne formy. Z jednej strony może przejawiać się w zamiłowaniu do wymuskanej twarzy, wąsów, brwi i rzęs, wycackanego wyglądu i wynoszeniu się ponad innych. Z drugiej strony postawa kabotyna może przejawiać się w hołdowaniu koniom i szatom, który przez to chce pokazać się strojnym i wytwornym kawalerem, dorównującym wyższym od siebie, wprawiającym zazdrość równych sobie i podziw niższych od siebie, żeby tylko wzdychali. Ach, o czymże jeszcze marzyć kawalerowi, co ma takiego wierzchowca i takie szaty. Wszystko to jest masakrą i głupotą. Niech lepiej nikt nie próbuje tej drogi, bo jeśli raz na nią wstąpi, trudno mu będzie z niej zawrócić. Wyraz kabotyn kojarzy mi się z takimi określeniami jak modniś i strojniś. W istocie człowiek powinien dążyć do tego, by prześcignąć innych rozumem, wiedzą, sumieniem i cnotą. Prześcigać zaś innymi cechami stara się tylko głupiec.